والشيخ محمد سلمان بن عبد الجليل والشيخ محمد زيد بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم وجميع مشايخهم أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا ببركاتهم وأنوارهم وعلومنا وحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة ويبارك لنا في أولادنا وذرياتنا ويرزقنا برهم ويحفظهم من فتنة هذا الزمان يا حافظ يا حافظ يا حافظ احفظنا وجميع الأهل والعيال من جميع الآفات والعاهات والأذية والبليات. اللهم اجعل جمعنا هذا جمع مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما واختم بالصالحات أعمالنا وطول أعمارنا في خير ولطف وعافية على هذه النية وكل نية صالحة إلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. شلم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اختص قوما لمحبته وأقام قوما لخدمته والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فهذه ورقات قليلة تحتوي على معاني جزيلة ومناقب عزيزة للعارف الرباني والعالم الصمداني أبي البدل الذي يتبعه التالي ويرجع إليه الغالي شيخ الطريقة السمانية في المنطقة البنجرية الشيخ محمد زين بن عبد الغني وسميناها بغية المحبين. ونسأل الله الكريم المنان ونتوسل بنبيه سيد ولد عدنان أن يجعلنا معها دائم السيلان بيننا وبين الإخوان من وقتنا هذا إلى آخر الزمان ويبلغنا بها إلى فسيح الجنان دار النعمات والامتنان. آمين يا رب العالمين. Adapun sebelum kita membaca manaqib wali-wali Allah Subhanahu wa taala sebagaimana disebutkan di dalam manaqib Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani, maka hendaklah kita terlebih dahulu berbaik sangka dengan mereka para wali-wali Allah agar kita mendapatkan keberkahan dan amdad atau pertolongan dari mereka para wali tersebut. Dan hendaklah kita menjauhi daripada berburuk sangka kepada mereka karena mengakibatkan jauh daripada mendapatkan barakah dan amdad dari mereka sekalipun kita sudah berkhidmah kepada mereka selama 100 tahun lamanya. Jadi sebelum kita masuk atau membaca manaqib wali-wali Allah Subhanahu wa taala, itu kita dianjurkan untuk berbaik sangka dulu lawan bubuhan para wali-wali itu. Wali siapa aja itu telah. Nah, di antara ciri-ciri orang nang wali itu orang nang selalu melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Seorang mukmin yang selalu melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala itu di antara ciri-ciri orang wali. Adapun sebagian di antara pendapat menyatakan yang dimaksud dengan wali itu adalah orang-orang saleh, orang-orang yang alim. Artinya alim ulama itu pun termasuk di antara wali. Kenapa? Karena kadang mungkin seseorang itu diangkat menjadi wali Allah Subhanahu wa taala terkecuali mereka mengamalkan dengan ilmu-ilmu yang sudah dituntutnya. Jadi yang dimaksud dengan wali itu ujar menurut sebagian di antara ulama ketika mentafsiri memaknai daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis qudsi yang disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antaranya man 'ada li waliyan faqad adantuhu bil harbi. Barang siapa yang mengganggu, menyakiti terhadap waliku. Jadi ujar sebagian ulama ketika menyatakan dengan hadis tersebut, hadis qudsi tersebut, yang dimaksud dengan wali yang barang siapa yang mengganggu waliku, kata Allah Subhanahu wa taala, faqad adantu bil harbi, maka aku komandangkan, artinya aku nyatakan berperang dengan mereka.
Jadi siapa gerang wali tadi? Yaitu orang-orang yang selalu berusaha mengamalkan lawan ilmunya. Artinya orang-orang yang saleh, yang alim, yang mengamalkan lawan ilmunya tadi. Itu termasuk di antara wali Allah. Kenapa? Karena hadis setelahnya itu diriwayatkan bahwasanya dalam hadis tersebut barang siapa ujar Allah Subhanahu wa taala yang sudah melaksanakan kefarduan kepadaku kemudian berusaha untuk mendekatkan diri kepadaku dengan yang sunnah-sunnah, maka telinganya, pendengarannya adalah pendengaranku. Aku yang menjadi pendengarannya, aku yang menjadi pandangan matanya, aku yang menjadi tangannya yang mana ia menyentuh dengan tangan tersebut, dan aku yang menjadi kakinya, kata Allah Subhanahu wa taala, karena dengan dia ia berjalan. Nah, jadi orang yang sudah melaksanakan kefarduan kemudian menambah lawan ketaatannya, lalu Allah taala nyata akan nangka itu tadi. Aku nang menjadi pendengarannya, aku nang menjadi penglihatannya, aku nang menjadi tangan yang mana ia melambai atau meraba dengan tangan tersebut, dan aku yang menjadi kaki yang mana ia berjalan dengan kaki tersebut. Dan apalagi Allah Subhanahu wa taala, seandainya ia meminta kepadaku maka aku akan berikan apa yang ia minta. Nah, itu kalau ciri di antara orang wali tadi, pertama melaksanakan ketaatan dengan yang fardu, kemudian menambah ketaatan dengan yang sunnah. Ya, jadi ulama apa di antaranya orang ciri orang wali tadi selalu berusaha untuk melakukan ketaatan kepada Allah. Nah, kita lihat tabiatnya Abah Guru sekumpul di antaranya nang kaya apa? Bubuhan nang hadir sebagian malam tadi mungkin sudah mendengar pembahasan manakir yang dibaca. Ya kan? Kenapa? Karena mulai lagi kan anak Abah Guru sekumpul itu sudah membiasakan melatih diri untuk melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan menurut riwayat mulai umur 9 tahun Sidin sudah melatih diri untuk selalu melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kada jauh beda kalau lawan tabiatnya Syekh Saman Al-Madani. Mulai lagi kan anak sudah membiasakan menggawi ketaatan kepada Allah. Ada jauh beda juga pulang lawan siapa? Lawan Syekh Abdul Qadir Jailani. Kenapa? Mulai lagi kena anak juga sudah mulai membiasakan melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan untuk berbohong aja Syekh Abdul Qadir Jailani telah gasan soal untuk berdusta aja padahal untuk keselamatan pribadi. Cuman karena menurut riwayat dipasani ketika hendak tulak menuntut ilmu limbah itu dipasani oleh nang kawitan, aku cuman berpesan untuk selalu berkata jujur, ujar nang kawitan. Kenapa pas di tengah jalan Abdul Qadir Jailani masih kan anak waktu itu 4 rombongan hendak tulak menuntut ilmu, ada bubuhan perampok. Jadi bubuhan perampok nih mencoba hendak mencari harta-harta kan anak Syekh Abdul Qadir Jailani dilihatkannya. Kada mungkin dirinya membawa harta. Sekalinya napa? Jar Syekh Abdul Qadir Jailani pian kan hendak memeriksa ulun kah? Ujar bubuhan perampok, kesenapa anda memeriksa nyawa? Jangan bahasa kita adalah anak nang ingusan gini masih kada bisa napa-napa. Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, ulun ada bisian duit saku dalam ini mama nang menyangwi. Nah, anjir nang dibuhan perampok ini kan apa kisahnya? Jadi wani bepada. Ujur juga kajinya. Betul bang, dicek dasar bujur ada duit. Takuni oleh ketua perampok, kenapa kamu dibuat berkata jujur pesan ke arwah, pesan apa? Pesan kuitan jangan hendak berdusta. Nah, itu hebatnya telah mulai lagi halus melatih diri untuk melakukan ketaatan, termasuk di antaranya menjaga lidah agar tidak ada kita apa ya bepadah lawan kuitan kalanggar. Sekalinya 4 lewat aja kalanggar.
Kelanggar juga cuman umpat lewat. Orang sudah belikan sembahyangan hanya dudukan kelanggar. Kenapa? Maber. Iya kan? Entah kan nanyakan habis duit pada gasan nukar kitab. Nukar kitab juga bang, cuman kitab nang aturannya harga 10.000 pada duit nukar pada harga kitab jadi nang kuitan 25.000 mae. Iya kan? Jadi bang, nukar kitab nang 10.000 mah besibunya gasan tambahan nukar kota. Itu pintarnya kan anakan kita weh ini kadang-kadang bisa memintari. Pintar cuman bisa memintari. Iya kan? Nah, coba kita lihat lagi di antara keutamaan Abah Guru Sukumpul, di antaranya sidin kada tabi'anu ada terpelihara. Orangnya di antara termasuk orang yang terpelihara. Bahkan saking terpeliharanya Abah Guru Sukumpul ini sidin kada pernah ihtilam. Apa itu ihtilam? Mimpi basah di atas tilam. Ya kan? Jadi balighnya Abah Guru itu melewat umur. Jadi sini termasuk di antara orang nang mahfuz, terpelihara daripada perbuatan-perbuatan nang kada baik, nang kada terpuji itulah. Bahkan sampai mimpi basah saja di atas tilam tadi kada bisa. Jadi balighnya Abah Guru itu balik dengan umur secara apa jakannya ujar kita tuh balik pintangan nang syariatnya aja karena lewat umur tadi kada sampai nang kan di antara orang nang temimpi lawan mimpi basah itu biasanya karena tercampur lawan syaitan. Guringnya itu dihaur oleh syaitan. Jadi mau temimpi nang pada mengaruan gitu. Jadi balighnya Abah Guru tadi melewat umur bandaranya. Karena di antara ciri orang nang baligh itu ujar kitab fikih memadahkan ada 3. Alamatul bulugh salasah. Ciri orang nang baligh, tanda orang nang baligh itu ada 3. Sempurna umur 15 tahun bagi laki-laki dan bini-bini. Ya kan? Lamunnya sudah umur 15 biar kada mimpin apa-apa. Nah, berarti baligh. Ya kan? Arti maksudnya dipadahkan balik itu kenapa? Ada batasan balik itu kenapa? Supaya tahu bahwasanya buku catatan amal nang bakasnya tanggungan kuitan apabila sudah kan anak itu balik berarti pindah ke tangannya seorang. Jadi setiap apa nang digawinya itu berarti inya seorang nang menanggungnya. Catatan amalnya sudah berlaku lamunnya umur sudah 15 tahun. Kemudian lagi di antaranya apa? Ihtilam bagi laki-laki atau bini-bini. Mimpi di atas, mimpi basah di atas tilam tadi. Sekalinya itu yang ketiga pulang apa? Haid bagi bini-bini nang bisa jadi umur 9 tahun. Nah jadi 3 itu. Nang pertama pintangan umur sampai 15. Limbah itu pulang mimpi di atas, mimpi basah di atas tilam tadi. Nang ketiga haid bagi bini-bini. Jarkan anakan ulun guru aja kada bisa mimpi kada. Nang sampai basah nih. Tapi bakas ketujuh di kulai-kulai. Apa bahasa orang kampung? Onani kah? Bahasa modernnya onani. Bahasa kedokterannya nih onani. Masturbasi kah? Itu bahasa terkenanakan. Sampai keluar misalnya mimpi kada tapi dikeluarkan dengan sengaja itu berarti menyebabkan baligh juga. Iya kan? Jadi rugi telah lamunnya ada nang sudah sampai umur 15 misalnya kada sing balikan malah bawa di bawah ngocok misalnya rugi banget.
Mbak, apa juga nyamannya? Rugi adalah rugi. Kasihan kalau ada di antara bibit nang dikeluarkan dengan secara paksa tadi. Ada di antaranya nang cager jadi orang-orang soleh. Mbak siapa tahu siapa tahu di antara nang bibit nang dikeluarkan secara paksa tadi tahu-taunya ada di antara calon orang-orang soleh, calon jadi anak-anak nang soleh dan solehah nang cager mendoakan juga lawan nikah. Tapi karena ikam keluarkan secara paksa, akhirnya mati kada mengaruhkan ya kan? Haula wala quwwata illa billah. Jadi di antara ciri orang nang Abah Guru tadi bisa kenapa? Karena termasuk orang nang mahfuz tadi. Nah, jadi kita jakannya kawa jangan sampai mimpi nang kada mengaruhan gitu. Makanya agama gen anjurakan nang kayak apa cara guring nang baik di antaranya baudu dulu. Jadi orang hendak guring itu nang sunnahnya baudu. Limbah itu pulang napa membaca doa di antaranya bismika Allahumma ahya wa bismika amut, atau dibalik kada jadi masalah bismika Allahumma amut wa ahya misalnya ada apa-apa. Nak ditambahi pulang bang misalnya membaca ayat kursi. Kemudian di riwayat yang lain lagi dianjurkan membaca suratul Ikhlas sambil menggabungkan dua tangan. Membaca surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad sampai habis. Limbah itu tanafus jar. Sambil meniupkan ke telapak tangan tadi 3 kali. Limbah itu membaca pulang lawan Al-Falaq. Tiup pulang ke telapak tangan, membaca lawan An-Nas, tiup pulang ke telapak tangan. Hanyar diusap, hanyar disapuakan ke bagian kepala, seluruh kepala. Limbah itu bagian wajah, hanyar bagian anggota tubuh, bagian muka dan bagian anggota tubuh nang kawa dicapai. Berapa kali? 3 kali. Hajar ngalihnya. Kalau lambat terhendak guring nang sistem nang ke itu. Tapi itu di antara sunnah baginda Nabi. Ya kan? Dan seandainya kita mau misalnya terdirahatan nang ma'amalakan nang ka itu limbah itu karena berkat kita ma'amalakan minta kita Allah Ta'ala ya Allah dengan berkat ulun ma'amalakan lawan sunnah Nabi nang hendak goreng ini mudah-mudahan mau juat mimpi batamu lawan Rasulullah. Itu harapan kita. Ngalih sedikit gawiannya, tapi lamunnya kita mau minta berkat kita nang berusaha tadi mau umpat dilawan apa nang digawi oleh baginda Rasul, berarti ada harapan. Ya kan? Ini ikam update status benar aja. Misalnya bisa jadi apa nang ikam update tadi terbawa dalam mimpi juga. Apalagi misalnya sambil main game. Berabah pas terguring, pas juga mimpi diserang orang gak benteng. Iya. Atau nyurak bekuriak nyurak kawan tembak jar. Serang jar kenapa? Sekalinya hendak guring mah modak game ya. Lalu terbawa. Jadi rugi adalah lamunnya nang kebaik apa istilahnya tadi dijakannya kawan tadi sambil memperbaiki. Kenapa? Karena ya tadi supaya kita itu ada juga sedikit barang ada kesamaan lawan apa nang kebiasaan digawi oleh Abah Guru, oleh orang-orang soleh di antaranya, dan apa nang diajarkan oleh baginda Nabi di antaranya minimal apa hendak guring baudu kemudian membaca bismika Allahumma ahya bismika amut tadi. Keutamaan orang nang membaca dawan nang Al-Falaq, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas tadi dan ayat kursi itu ketika hendak guring maka keutamaannya dan fadilahnya apa? Orang tersebut bakal dipelihara oleh Allah Ta'ala selama tidurnya. Seandainya juga telah ditakdirkan Allah Ta'ala misalnya kebakaran rumahnya setin kada sing bangunan ya tuh kada terbakar awaknya taguh. Seandainya juga
Misalnya kenyanyaan guring sampai terbakar rumah, sampai ke tahi-tahi tikus habis misalnya guru. Sidirnya tuh kada bapak. Nah berkat nang amalan itu tadi, kada gampangan. Tapi ya tadi kita kadang-kadang mencari amalan tuh hendak nang ringkas tapi kualitasnya luar biasa. Hendak ngalih-heleh. Hendak nembak bebinian misalnya, modal kada, ya hendak kolehan hendak mau biniannya, mau kada kawabang modal dulu, nang bermodalin kadang-kadang bisa aja dapat, di PHP-nya aja, setiap menyebut lagi pulsa tuh karakan, banyak menembak, kada kena aja, kita bakawanan jegin jar, apa? Haula wala quwata illa billah. Dan adalah halnya radhiyallahu anhu di masa itu sudah menampakkan khawariqul adah, yakni beberapa perkara yang menyalahi kebiasaan. Setengah daripadanya itu telah datang kepadanya radhiyallahu seorang kepala gerombolan perampok menganut ilmu yang sesat, dan adalah ia seorang yang sangat ditakuti oleh masyarakat akan kejahatan dan kekejamannya. Hingga ketika perampok itu bertemu dengan radhiyallahu anhu, maka ia meminta kepadanya radhiyallahu agar diluruskan akan i'tiqad yang sesat serta dibimbing olehnya radhiyallahu anhu. Jadi ada orang perampok nang paling ganas. Setelahnya adalah siapa misalnya yang paling jago di daerah Martapura nih, misalnya sampai terkenal Kalimantan paling jago sudah bubuhan polisi misalnya kadang wadinya juga imbah terdapat lawan abah guru lintok tunduk bahkan hendak belajar lawan sidik. Nah itu nang ilmu nang dicari aturannya, iya kah ilmu kada belawan. Nita barung kita sarik misalnya orang kadawani lawan kita. Nita barung orang hendak sarik lawan seorang bahnya melihat seorang kada jadi sina asam maras. Jadi memberi maras ini awak kurus. Misalnya asa kada purun aku menampar dinya. Baik ko bari duit jarna. Iya kan? Ilmu nang itu nang dicari. Nah, di antaranya napa? Nang bisa kawan nang itu atau di antaranya perbanyaknya sholawat. Insyaallah dengan berkat sholawat. Ya kan? Yakin ya dengan berkat sholawat itu sebadataannya bakal kita dapat. Bahkan ketika kita kada mendapatkan guru nang bakal membimbing masalah rohaniyah kita, itu menurut pendapat sebahagian ulama besar termasuk di antaranya kalau kada salah itu Abu Ya Maliki menyatakan apabila kita kada dapat mencari guru bahkan pernyataan dari Abah Guru telah di antara pernyataan Abah Guru lamunnya kita kada dapat mencari guru nang bakal membimbing masalah rohaniyah kita, guru murabbinah jasidin banyaki baca sholawat, maka sholawat itu nang bakal membimbing akan kita. Di antaranya misalnya ikam sudah cangkal berselawat rajin 4 maulidan kan selawat maulid ada undangan maulid di bari orang kada nang penting makan misal jika ada makanan juga ada apa nang penting berselawatan misalnya di bari orang kada dimakani orang kada yang penting rame-rame kita kumpul berselawatan misal ikhlas lillahi ta'ala berselawat diundang orang baca maulid diundang orang baca burdah dalail misalnya yang penting ikhlas memuji Rasul ada memandang amplopnya ini amplop kada dipandang-pandang juga lah bro paling isinya ya ala kulli hal berkat nang cangkal berselawat tadi misalnya dahatan nang sorongan berselawat juga dahatan nang bakal kawanan raranayan berselawatan juga misalnya. Nah dengan berkat selawat tadi bisa bakal membimbing kamu untuk mengarah kepada Allah. Pas tebarungan misalnya ada orang yang hendak membawa ikam berjalanan. Kenapa di tengah lorong itu terjadi sesuatu yang kada dikehendaki. Tapi
Tapi sesuatu nang kada dikehendaki tadi kadang memberati lawan kita. Misalnya rantai kendaraannya kah pagat. Kenapa? Pakaiannya penghonda 70. Wajar aja kan ya Allah. Kada jadi ya itulah kenapa rantai kendaraan pagat terbaik kita bulikan aja. Nah bisa jadi itu seandainya dipaksakan bakal kena musibah nang dana. Ada di antara yang menagurakan rantai pagat itu kawan pulang baik kita bulikan jadi kawan. Nah nang membawa bulikan tuh bisa jadi berkat banyaknya sholawat nang sering kita baca tadi. Lalu ditunjukkan Allah Ta'ala kawan nih nang membawa bulikan aja. Modelnya kayak itu tah. Seandainya kamu karasi tulak misalnya bisa terjadi musibah nang. Kenapa? Karena sudah ada ciri ketika hendak tulak beramian bang, hendak tulak beramian. Limbah itu kapagatan rantai lah, iya kah? Ban miris lah, kawan pulang mulai kita bulikan jekin nang kawan. Nah itu bisa jadi nang membawa bulikan tuh tadi tergeretek hatinya tuh ucap lawan itu tadi berkat banyaknya kita memuji baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Ujar Abah Guru di antara amalan yang paling bagus perbanyak salawat kepada baginda Nabi. Karena apa? Quran menyatakan Allah Ta'ala gin bersalawat lawan baginda Nabi. Malaikat gin bersalawat lawan baginda Nabi. Iya kan? Mbah peringatan Isra wal Mi'raj Nabi sengaja diundang untuk menerima kefarduan salat nang 5 waktu. Allah Ta'ala kan 4 sembahyang sih nyuruhakan ya. Sebenarnya kan seberapa penting masalah urusan salat sampai Nabi dipanggil beristilah. Tapi untuk perintah pelaksanaannya gasan Nabi dan umat. Allah Ta'ala kan 4 sembahyang sih. Berpuasa kayak itu juga. Menyuruhkan lawan Nabi dan umat untuk puasa. Allah Ta'ala kada berpuasa. Ya kah? Tapi pas giliran masalah urusan sholawat, innallaha wa malaikatahu, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya Allah yusalluna ala nabi, berselawat sidin lawan Nabi. Jadi rugilah punya kita kada 4 bersalawat. Kenapa? Karena di antara gawian Allah dan gawian malaikat itu memuji lawan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Makanya keutamaan yang luar biasa sampai seandainya kita nelah kawa 1000 bersalawat sehari, kita update di status alhamdulillah hari ini aku kawa bersalawat sampai 100.000 misal. Bangga kita agak kita lawan amalan kita tadi ya itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi bapak jual agak-agak. Ya kan? Walhasil salah. Ya mudah-mudahan kawan kita sambil kan hendak nang sambil apa hengking apa? Kurang lebih gitu bahasanya deh, paham juga aku. Misalnya nih sambil di jalan sambil baca sholawat, sampai ke lokasi baca sholawat. Cuman sholat jangan ditinggal. Sholawat jadi baca sholatnya kada rugi juga. Iya kan? Nyaman jaga mengodo aja. Nyata gerang sampai taka kena. Mbak syukur juga jadi mengodo daripada mangkada. Pulang. Iya tadi nang hele. Ada aja alasannya. Ujung-ujungan apa? Allah Ta'ala paham aja. Nah. Iya. Kenapa jadi harus Allah Ta'ala nang berusaha memahami seorang, aturnya seorang nang berusaha memahami Allah Ta'ala dengan melaksanakan apa-apa nang diperintah, di antaranya masalah urusan sholat. Sholawat perbanyak, sholat tetap jalan. Iya kan? Tabarungan misalnya hendak indah repot, misalnya pas tabarungan keluar daerah bawa jamak. Iya kan? Nya kada tahu hukumnya caranya nang kayak apa takun lawan Abang Jali. Ada aja bisi Abang Jali kan. Tembulu belum kawin. Ada hikmahnya kalau jago sama kenapa ini jadi ditunda kawinnya padahal orang sudah besar.
Parak benar sudah kawin cagernya, tapi mungkin berkat bubuhan ika menang cangkal bersolawat, lalu akhirnya tertunda kawinnya. Jangan sarek leh. Jangan sangkal lah. Itu salah satu di antara ketentuan Allah Ta'ala yang perlu ikam ambil hikmahnya. Ya Rabbi warhamna syekhina Abil Badali wa subba bi qabrihi rahmatan wa ni'ami bi jahi Rabbana hasil maqasidana wa akhtim bi khatimatil husna ma'a salami wa salli Rabbana ala nabil hashimin wal ali wa sahbi wal atba'i kullihim. Jam 10 sudah harinya. Sedang lah. Di antara pesan-pesan Abah Guru sekumpul, di antaranya sama lawan pesan-pesan para wali-wali Allah Ta'ala yang lain kurang lebihnya suhbatul fuqara wal masakin itu diperbanyak, anjuran untuk selalu memperbanyak ketujuh berkawan lawan orang yang fakir dan miskin. Tujuannya apa? Tujuannya supaya kita itu lebih banyak mensyukuri lawan nikmat Allah. Ya kah? Melihat kekawanan nih orang-orang nang di bawah kita nih sakit misalnya, ternyata masih ada nang lebih sakit lagi. Kita nih diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala misalnya, ternyata masih ada lagi nang jauh lebih lagi ujiannya daripada kita. Sehingga apa? Sehingga kita tetap sabar, syukur, sabar. Ya kan? Makanya ujar Abah Guru, jangan tapi kau tujuh mengatakan lawan wala musibah. Seandainya ikam mbahnya hanyar benar berhubungan diputusi biniannya. Berhubungan pula diputusinya pula. Sakit. Ya kajaknya kada duanya bang misalnya. Seandainya diputusi juga, usyukur juga nya memutusimu yang ini jangan kenapa. Semakin kita cinta seolah-olah binian tadi misalnya, sudah nang asa parak benar kawin misalnya sudah. Misal sudah asa iya benar tuh bang, sudah yakin benar sudah manuakan kawitan dalam kekawanan seorang kawin juga akhirnya. Mau urus sudah ke RT misal. Mau urus ke RT sudah, pembakal sudah, mau urusan. Misalnya, lawan kawitan bebiniannya sudah berakuran juga. Kenapa? Imbah parak harinya, ujar bebiniannya, ujar keluarga biniannya, maaf benar, kada jadi. Kenapa? Masih ada yang lebih bagus daripada ulun, jar bebiniannya baik pian cari yang lain. Misal alasannya nih, sehalus apapun kalimat putus itu tetap sakit di hati ya lah. Misal haula wala quwwata illa billah. Atau misalnya sudah parak benar kawin, kenapa tang ada meninggal aja bebiniannya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ya tadi pasti ada hikmah di balik kejadian itu. Jadi suhbatul fuqara wal masakin. Kemudian lagi di antaranya apa? Di antaranya usahakan jangan penyarikan. Jadi orang nang pamorah dan jangan pemarah. Itu ada di antara wasiat Abah Guru nang 10 adalah jadilah orang nang pemurah, jangan jadi orang nang pemarah. Sedikit jalan kalimatnya, cuman pengaruhnya luar biasa. Orang tua nang katuju maharagu sifat marah, kadang-kadang kontrol kurang, bisa mukul ke anak, bisa menyumpah ke anak. Iya kan? Lamunnya katuju maharagu sifat marah, otak kurang kontrol. Berdua laki bini misalnya nasihat perkawinan bagaimana nak kawin, ada kau orang 4 hadir kada darah. Ada dalahnya nak kawin mang manis dagingan biasanya jadi kedawanya 4. Haula wala quwwata illa billah. Napa? Lamunnya sudah kawin telah masih ketujuh maharagu sifat penyarikan itu, kadang-kadang kada kawata salah sedikit bini ya urang. Nang bini kita juga lamunnya ketujuh maharagu sifat penyarikan laki kita kawata salah sedikit ya urang. Terlambat dah jamulahkan kopi nih.
Padahal diulahkan juga cuman terlambat karena sifat penyarikan di hadagu yaitu dianggap salah kalau pegawaian bini tadi. Kenapa? Padahal ada kopi jadi juga cuman terlambat betul aja guru. Tapi karena sifat marah dalam diri di hadagu ia nang anggapannya salah aja terus gawian orang itu. Dan nang pastinya lamun orang nang maharagu sifat penyarikan ujar Nabi al-ghadabu minasyaitan. Sifat amarah, sifat penyarikan itu datangnya dari syaitan. Nang kita khawatirkan kalau kuitan tak ucapi ke anak lawan ucapan nang ada baik. Karena sifat pemarah tadi kontrol otak kurang, lalu akhirnya ketika anak mengucapkan sesuatu, melakukan sesuatu perbuatan yang kurang pas, kuitan itu timbul kalimat-kalimat yang kada pantas. Bungul lah, bangsat lah. Misal, seandainya abah ikam tuh ucapin yang kayak itu lawan ikam boleh minta ralat bah. Ganti kalimatnya nang pian sambati ulang bungul ganti lawan pintar benar bah. Boleh. Atau bah ampun maaf amunnya kau jangan lagi bu ucap nang itu kasihan ulun bae kasihan juga pian uhuk mengganalakan ulun hakun lah pian biasian anak nang bungol mbah kenapa karena doa kuitan itu bakal diijabah pastinya oleh Allah. Ada kisah di antara salah satu berkisah ulang sebenarnya kenapa bakalan dong nih. Ada orang yang ahli ibadah ketika dalam sholatnya ketujuh benar sembahyang tontong sembahyang sitin gini limbah itu nang kuitan perlu ujar nang kuitan mengiau lawan misalnya nih jar alwi nih sembahyang kah mama kah sembahyang kah ujar alwi bagus sembahyang pang pada mama kena mbah tuntung sembahyang hanyar menghadap mama. Tapi nang mama ini rupanya kehendakan memerlukan non alwin kenapa nak minta antarakan gas. Misal jangan singgung lah ini misal aja. Jadi ujian mamanya alwi, ya Allah jangan matiakan alwi sebelum maninya mendapatkan fitnah di dunia. Dan itu dalam riwayat terjadi. Siapa ngarannya Bang jadi siapa ngarannya? Kananak nang salah satu di antara kananak nang kawa berpandir lagi halus bayinya siapa? Ada di kitab tuh. Rahatan sembahyang didoakan oleh nang kuitan. Ya Allah jangan matiakan dulu anak ulun ngina sebelumnya mendapatkan fitnah dunia. Subhanallah apa nang dipinta oleh kuitannya kabul. Padahal rahatan beribadah lawan Allah didoakan nang kada baik yaitu langsung tambus diterima oleh Allah. Apalagi kita seandainya menggawi-gawian nang kada baik limbah itu sakit hati kuitan didoakan oleh kuitan nang kada baik pula. Ya jelun tadi seandainya nih kuitan kita berucap bungul bener nyawa kita tahun itu kada baik pada hibah ampun maaf bener ulun jangan lagi lah munya kawa ma epen mau ucapi ulun nang itu kenapa hakun lah pian biisin anak nang bungul ya memberi muar bener nyawa jar lagi emang itu hakun lah pian tuh bisa anak nang memberi muar. Misalnya ketika kadang-kadang ya tadi orang nang penyarikan itu kurang kontrol sudah ketika kita memadahikin nang keluar bisa nang kada bagus ulang kalimatnya. Jadi kita jangan ucapin bungul naik kada baik kasihan ulun kena pian hakun lah bisa anak nang bungul memberi muar bener lagi nyai mah eta sudah bungul memberi muar pulang pak hakun lah pian lah ya kan siapa ngarannya lah haula wala quwwata illa billah ingatan jeli siapa ngarannya di antara kananak nang kawa bepandar lahatan di masih di Buayan satu di antaranya ya nang kananak tadi napa mbah doakan gitu limbah itu kada saapa datang bibinian nang apa jar orang tuh apa ngarannya pelacur datang membawa dan Alwi misalnya nih kita yuk misalnya jadi Alwi aku lebih takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala jadi Alwi
Ya kan? Nah limbah itu napa? Sekalinya bebinian tadi daripada hendak begawi lawan tukang inguk kambing. Pas hamil, limbah sudah hamil, dipadahakannya alwi nang tukang gawi. Ya kan? Sampai jar si laki-laki tadi lain ulun lamunnya benan hendak tahu siapa nang gawi kita hadang karena anak ini sampai lahir. Kita takuni kena siapa nang ampun kuita. Nang pastinya apa pintangan nang dikisah tadi ya tadi dahatan kita beribadah ketika kuitan menyatakan sesuatu kalimat nang kada baik jadi doa gasan anak nang tambus permintaannya itu napa langsung diterima oleh Allah. Doaul walid li waladih ka doaul anbiya li ummati atau kama qala. Doa seorang orang tua terhadap anak itu ibarat doa nabi terhadap umat. Betul lah. Nah, makanya Abah Guru Sukumbul kan sini kada bisa lamun terbarungan orang nang menyakiti sedang lawan sidin kada bisa mendoakan nang kada baik. Pasti didoakan senang nang baik-baik. Ya kan? Bahkan ada di antara riwayat nang orang berhiri lawan sidin lembah itu hendak menyerang lawan sidin, limbahnya sidin tangkis, itu pun jersin apa memikirkan nang kiapat tangkisan tadi sekira kada menyakiti pulangan orangnya. Han sampai ke itunya ya kan. Walhasil mudah-mudahan kita terkauma menjaga lawan sifat amarah tadi sakitnya boleh aja sarik cuman pada tempatnya ya kan, jangan juga ada sing sarikan misalnya. Jadi ada juga sifat sarik tapi sarik nang sesuai lawan nang ditentukan kalah. Lawan usahakan jadi orang nang pemurah. Kenapa? Orang nang pemurah biar kerti banyak ibadah tapi orang yang pemurah disayang Allah. Al-bakhilu aduwullah walau kana aliman. Orang-orang apik itu musuh Allah sekalipun alim. As-sakhiyu habibullah walau kana jahilan. Orang nang pemurah, orang nang loman itu adalah kekasih Allah sekalipun orangnya bungul. Ya kan orangnya kada tapi pintar kada tapi pemurah. Ringan tangan orangnya. Ya kan ringan tangan ketujuh membantu misalnya ketujuh menolongi orang. Coba jika melihatlah perbandingannya ketika di kampung itu nah ada orang nang pemurah benar murahan tangan benarnya katanya berduit kada tapi lamunnya ada ketujuh bebari paling kada tenaganya yang digunakannya untuk menolongi orang. Coba aja pas terbarungan orang itu meninggal misalnya, coba lihat Allah Ta'ala menggarakan orang yang datang menjarahi meelangi lahatan garing misalnya nak garing dia hanya dicari orang tanya banyak tenang membantu meninggal misalnya banyak tenang melawat. Kenapa? Karena berkatnya nang orang jadi pemurah tadi. Jadi kada mutlak orang sugih itu lamunnya ampun maafullah kada mutlak orang sugih itu cagar nyaman meninggalnya banyak nang melawat belum tentu kecuali disertai dengan sifat pemurahnya tadi. Buktinya apa? Ketika inya hendak mengundang bubuhan pondokan mau kada mau kan amplop lah. Nak supaya kipayah ni sekira banyak orangnya mau kada mau kan amplop lah. Lamunnya kada ada sifat pemurah. Mbak apa jan mangi bubuhan pondokan ngomong duit. Kubur seadanya aja. Iya kan? Kayak itu lah. Tapi lamunnya orang nang pemurah misalnya nih meninggal di antara keluarganya kio buhan pondokan kio buhan tahfiz kenapa membacakan Quran membacakan tahlil menyembahyanginya kan kenapa karena mengundang orang lalu hakun mahdiyahi coba orang nang ampik ini orang nang ampik banyak meninggal keluarganya biar ya sudah kada dia berpikir hendak bekiau nang lain kenapa? Lamun bekiau nang lain cager banyak mengeluarkan duit. Itu ciri orang nang kena kan asalnya ini ciri orang nang pemurah nang kena. Kenapa? Indah beracaraan seadanya. Asalnya rencana apa? Ya sen. Mana kep? Cuman asa tanggung jar. Bawain nang lain lagi. Banyak ke orang berarti kemana bahi makanannya?
Menambah dananya. Berarti di antara ciri-ciri orang nang pamurah. Lamun orang nang apik kada kon bacaraan nang kene. Ba membari makan ibuan yang ini. Ya Allah. Mujurlah. Orang nang apik tu kada kon bacaraan nang kene. Bapak jadi membari makan ikan anak nang kene. Baik memberi anak-anaknya berjalan ke KFC kah misalnya kemana kah misal kan dia tadi lain orang nang pamurah lawan nang orang lain pasti ada kelebihan keutamaannya di antaranya orang nang mau mengeluarkan duitnya tadi pasti bakal ya itu telah ada mempunyai kelebihan dan kada kegampangan orang nang memberi makan ibubuhan orang nang bersolawat kepada baginda Nabi di antaranya pemakan nang dimakan itu otomatis sedikit banyaknya jadi darah daging. Memang ada sedikit perbedaan, ada yang berpendapat coba kita tokokan Quran bagi penghafal Quran pasti bakal terus menerus mengalir pahalanya. Ilmunya dipakainya terus Qurannya busi ya diandaknya di lemari bener aja. Iya kak. Tapi lamunnya memberi makani orang, apalagi orang-orang nang katujuh beribadah. Ketika pemakan nang dimakannya tadi masuk limbah itu proses nang ujar kedokteran sarinya diambil ampasnya dibuang dari pemakan nang kita makan tadi sedikit banyaknya ada nang jadi darah daging dibawa orang sembahyang dibawa orang bersolawat dibawa orang kita nang memberi makan dapat dua pahalanya ya kan. Makanya sebahagian riwayat ada yang menyatakan la ta'kulu ta'amak illa taqi. Jangan ada yang memakan jar Nabi lawan makanan ikan kecuali orang yang banyak takwanya, artinya orang-orang yang bagus. Di antara ciri-ciri orang yang bagus ketika dibawa ibu salawatan mau 4 hadir bagus berarti. Jadi kada rugi ketika kita memberi makannya orang-orang nang kayak ini. Kenapa? Bisa jadi pemakan nang dimakannya tadi sedikit banyaknya ada nang menjadi tenaga, ada nang menjadi darah daging sehingga ketika ia melakukan ketaatan kepada Allah kita nang memberi makan gin dapat. Itu angka situ gin dulu telah. Apalagi seandainya jadi sperma, asal jangan dikocok dia kayak yang buat dia tadi. Misalnya dibawanya hubungan intim suami istri jadi anak-anak nang soleh pulang berkat siapa? Berkat nang memberi makan nih pesambung pulang. Cuman ya kadang-kadang kita kada terpikirkan nang kakak itu tuh lamun kita hendak mahalusun barakahnya kenapa jadi bertambah barokah orang nang mengadakan peringatan nang kayak ini ketika memberi makan nih orang nang kayak itu tadi. Orang-orang yang hadir di majlis-majlis seperti ini, orang-orang yang dipandang dengan pandangan rahmatnya Allah. Diberi makan ini jadi darah daging, kayak itu bang prosesnya. Insya Allah bertambah barokahnya orang yang mau mengadakan yang yakin gak? Kenapa? Karena berkat memberi makan orang-orang yang kayak itu tadi, inya ibadah kita yang memberi makannya dapat. Yakin pian pasti ditambah Allah Ta'ala. Kenapa? Karena orang nang bersedekah itu bukan mengurangi lawan harta, tapi bertambah, bahkan bertambah dan bertambah ujar Nabi. La yanqusul mal bis sadaqah. Kada mengurangi harta itu dengan sedekah. Bal yazdad bahkan bertambah dan bakal bertambah. Itu janji dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita masuk di antara orang-orang nang pemurah, kada jadi orang nang pemarah sehingga kita bisa menyesuaikan sebagaimana apa nang digawi oleh wali-wali Allah Subhanahu wa taala, dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan bisa berkumpul bersama dengan para wali Allah dalam syurga bersama baginda Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Salah khilaf ampun maaf minta halal minta ridha. Mudah-mudahan dengan berkat kita hadir di majlis manaqibnya aulia Allah, majlis maulidnya Rasulullah, mudah-mudahan kita sebadataan kekeluargaan dan seluruh kaum muslimin diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dosa-dosa kita baik dosa zahir ataupun dosa yang ada di batin kita, dan mudah-mudahan apa yang kita hajatkan baik hajat dunia ataupun hajat akhirat, bil khusus hajat sahabil bait sekeluarga, mudah-mudahan
mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, baik hajat dunia ataupun hajat-hajat akhirat, dan mudah-mudahan segala urusan-urusan beliau sekeluarga pun diberikan kemudahan, kelancaran oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berkat dibacakannya manaqib auliya Allah dan berkat pembacaan maulidnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita seberatan kesewagan khususnya dan seluruh kaum muslimin selalu diberikan iman yang sempurna, mati membawa iman, dapat mengucap kalimat la ilaha illallah di akhir hayat, masuk surga bighairi hisab, berkumpul bersama dengan baginda Rasulullah dalam surga. Amin rabbal alamin. Ala hadhihi an-niyyah salih bil qabul ila hadratin nabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.